Di jam Live, nah, langsung live mah. Nah, langsung yang buka baca lu anak buka YouTube aja nah. Iya, pabrik. Sudah. Kenal live. Balik. Beli jual dia. Biasanya buka YouTube lah, kenal lah ya. Nah, live, live. Joget tadi. Biasa tadi. Joget. Ini. Watangan, rasanya lawan tuh watangan. Nggih, nggih, lewat. Sana. Ini, ya mula gitu, bisa kan ngaé konten lagi. Naik gitu, lah. Layar iPhone itu kan, kamera itu. Dan baru aja langsung. Wah, tinggal live kok. Kembali, ben kembali, kembali, ben kembali, ngejak di Watang hari ini. Karena gua ngelas September, tuh. Tapi dia sempat laku di jam tayang. Dia mau laku, ya. Dia berbalik, oh, dia di sebelah shoot live. Hah? Dia berlaku jadi sih. Ya. Sudah. Jadi ini kan sih, yang nanti setelah upload itu berlaku. Barong kan aku nih. Barong kan? Barong. YouTuber barong kan? Mati ini aman. Hah? Mati aman. Ron. Malah di baterai. Ngabur 3 jam. Kuat. Power bank, waduh, power bank. Tapi power bank jelek. Udah nggak mahal? Hah? Udah nggak mahal? Udah nggak mahal? Ini jelek, ini bagus. Bank ini gede. Bank ini gede kok. Modal lo, powerbank. Ini gimbalan. Ini dua, dua, dua. Standby aja sih ya. Waduh, ya sih. Mengurang. Kalau ya udah maksimal. Ada dia. Jalnas. Kemudian ada bangun. Macam tadi paus ya. Yang live paus tadi. Oh. Bang nyambung, macam paus lu. Paus naik kan, lalu. Yang potong ni langsung suwun. Lihat main live. Biasa komen, aduh. Nanti komen ya. Yang komen aja kena ini. Kita kena komen. Nah. Kalau TikTok begitu. Nanti sih nyoba di TikTok tuh. Aku dulu coba di TikTok tuh. Band aja. Awat masalahnya. Nah, cenik kena band. Masa TikTok? Kena yang kena. Live ya. Live. Nah, ayo, tuh, live. Bos. Kalau sah apa live? Live kerang. Kenapa? Live. Dan maksudnya dan live. Kéné gambar kan. Kan kok udah lihat di sidang kan. Tawang orang. Tawang yang beli kepala. Ada orang perut. Mana ada nutup CCTV? Oh, bareng pesing dong. Goyang tadi, kan yang gaduh itu tadi. Makanya akhir-akhir yang belakang-belakang. Yang dibuktikan. Oh, iya. Dibuktikan. Biasanya YouTube itu kebanyakan masih cuplikan ya. Iya. Udah 1000. Udah. Jam tayang. Gudeg mama. Kadung kéné untuk penonton kadung bagus. Ya. Sama sistem soalnya. Itu caranya tuh. Hah? YouTube itu caranya. Mani baru kebalik lah. Hah? Mani baru ke subscribe balik. Jadi suspend dan apa namanya? Spam. Spam. Mani dia buat langsung komen. Benar ada caranya. Gitu, aduh, itu cara di YouTube. Hah? Dia belah HP. HP ini balik ane anak tu. Dia balik rayu ni. Balik nak anak pun gede-gede apa balik. Ah, betul, betul. Nah, Pak Yang orang ngomong. Pak Yang kena je. Gitu. Nah, setidaknya urutan nomor 5 lah. Kata kunci itu ketik, tek, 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 tek. Iya, nih, gitu. Yap, gua kan anu rame udah pada. Gua kan di bang-bang anu deh. Oh, gua. Rame udah. Gua berjalan, Bang. 2017. Angkat wé. Angkat Wé channel gitu. Jadi itu. Apa artinya Angkat Wé? Ada tiangnya Angkat Irawan ada. Oh. Boleh. Boleh. Aku ganti ada nih kok. Ada uang dan timbal. Sing anu itu kan iya tuh maksudnya tuh. Ini belodang. Ini jajanan yang Mas Andika. Pasti ini. 17. Ya, 17. Yang injil negaknya dia. Dia nggak ada mati. Saya dulu tinggal aja. Sing, orang tinggal nginjem. Sampan pendek sana. Ini pas. Ini aku di depan itu deh, nah. Oh, sampan tuh ada pendek, oh. Itu deh, Bang. Jadi aku, dia pada mau ikan ikan. Ini dia di depan nih, Bang Ayu, nah. Dia pada Sang Ayu. Aran usul liu balik. Nyadang balik. Batang. Oh. Masa kencér, lu masih naik. Biasa kencér naik. Kan sinyalnya bapak, bapak, bapak. Kan. Sini. Jangan dari mana sih? Ya. Ini yang tegangan, yang tegangan. Ini tegangan, rasanya kalau tegangan. Luar biasa, penabuh dué. Yang mau uling ngidip di tengah-tengah rangki, ampun, yang sampun niki, kesta gong dué. Sebenarnya dia nak takut kaya niki, nggih. Sira ten uning, Bangli seninya luar biasa nika nggih. Tepuk tangan, tapi mana seka gong dué nggih. Nggih, seninya kok dia talit-talit niki. Ané jagi wicén tetabuh kénten manah titiangé. Tiang sebenarnya niki nggih demen. Sakémaon tiang kéman. Agak demen melo sih bungut tiang. Tapi paling ganteng-ganteng seperti ini. Swastiastu, Pak. Oh, ampun, Pak Kangeng nggih. Alusinang nggih. Oh, ten harus pakang, kene alusinang, Pak. Apa dia, Pak? Oh, Pak, tiang bungut tiang. Kene bungut tiang lantang, Pak. Kéweh, Bang. Oh, nah niki badan jubah kadang itu, Pak Desa Rai Kesiman, konyang anak wénten umurnya, wénten di mukanya ngener nika nggih. Adané I Cupak kata. Hah? Nak Calonarang mangkin nglampang cupak nggih, gitu manah tiangé. Berpikir dia, dia nglampang, dia cupak, dia dadi gerantang gitu kena. Yén tiang dadi gerantang, ngene kegedéan tiang ten pas dados gerantang yang mana? Ten Pak, yén sira ten Pak, yén Pak. Yén TikTok. Oh, si Agus. Beda. Yén Agus tiang nak julen soalnya cuma. Nak Agus tiang nak polos, sai tegel tiang ten lawan. Oh, Agus tiang poli, tiang masih polos, metegel. Bayang tiang sandal kan apa-apa. Oh. Nggih, mau badan tiang, yo tiang, tiang ati, tiang tak bangga deh gerang gitu. Ngerti, Pak? Kan agak seimbang. Penjatu horor nih. Burunan agane aja pengalaman, no. Yang kene potong gerantang, waduh, cara tiang gerantang. Gerantang tengah potongan lah dene. Gerantang minimal berat aja kayak besi. Ya, pas gerantang. Terus ya, apa nonton terus nih? Kan berdua rabi. Kenapa nggak ada calon mantu lagi, weh? Dikenal jangan iki kan. Ya ternyata yang ada duren, pas liu kaki gen. Pas kantang. Ya ini buka rumah yang konten mereka ngakak gigi, ampun kok deh berdua rabi, yo. Ya, tadi yang ikut pas. Nah, tadi kita Ini warung beli sekarang, oh. Itu lapor bank. Kalau lapor bank. Nanya di ini. Oh, cing anak. Anak kan aduh nih. Ampun, Mas, sampai rabies. Oh, durung. Saya, mémé, masa sih yang boleh ganteng, nih, berdua rabies saya. Udah, berdua apa, Ras? Sini, Mas. Dadua, dadua manten nggih, lanang nggih istri. Ampun madué mata lado-lado. Hah? Terus? Oh, nggih, syukurlah. Oh, iya, iya. Adi, Pak. Apa maksudnya? Apa maksudnya? Apa? Pak, ini karena bohong sih. Lumayan lah. Nah, nika, soalnya mirip nika nggih. Nggih, jani ngurang nggih. Terus soalnya terus ganteng nggih, sebab terus ten ganteng kan apa ya? Tiap nak yu. Sekon nih, ya nah. Wah. Aduh. Tolong jangan ngatur pengasuh karo kalih ring ida dané opak. Om Swastiastu. Ada seluk ja nggih. Aduh, sangenaan. Om Swastiastu. Salam, sayang. Salam. Aduh, pintarnya. Mau mengeling sareng ibu, mau? Ayo sini. Hah? Kita mengeling ya. Kita mengeling, kita ayo ya. Kita, ayo. Ayo. Cucu, no, no, ayo, ayo. Ini kakinya yang enggak menjadi dadong. Mriki dadongé, Pak. Mriki dadongé. Kan mriki. Aduh, sayang. Ayo, mau ya. Asa ini mau nangis mana anaknya, mana segera. Om Swastiastu. Swastiastu. Niki adik-adik cantik niki dah. Yang niki beda. Mapunduh rika lanang-lanang, nah niki istri-istri nih. Napi malih ibu nih diungkep nih manis nih dah. Benar manis, Bu, tiang tengah ngai, Bu. Heeh, Bu. Icén tiang kedék manis, Bu nih. Napi rahasiané biar manis kénten, Bu nih? Seduh gula minum setiap hari. Ten ngarang. Hah? Manis. Yang kénten kan pasang, yang ini manis, Bu. Jangan duit gini, Bu, nenenan. Aduh, ibu-ibu sareng sami nggih, nunas uga wénten tiang ayah riki ring jagat Dirah Diraja. Wénten iring tiang, tapi putulan tiang Ratna Mangali, pang ten tiang kaduken, katur tiang matangi makan hibur ibu-ibu sareng sami, pang ten tiang kan las waktu niki. Aduh. Aduh, kliane tan menane. Dija ya néné anang ragané. Nak ngajak nak agak kumat kedék, Gék. Sanget niki, dan gigis, dan sanget kumatné. Dan jebos, Gék, nggih. Adi mamantra, Gék. Dan kita kanggo tiang rarung bensik niki. Oh, apa nak kénten mana jegég, Gék. Ayo nggih. Kayun, nggih, berat-berat, yo, aku ten setrum pungut tiangé. Apa ya? Jadi, yang setrum pungut tiang lantang, pungut tiang nggih. Soalnya lima. Aduh, dija ya niki Gusti Hyang Ratna Mangali. Pang ten sangkaning tiang niki. Tapi dia kan tetap kena tiang anyar, ragan, kesiniwan, seniwan, kayak gini. Oh, kita mainkan kan, mak kebit, ini janji ya. Aduh, bagus-bagus, ini kita Gusti Hyang nggih. Kon. Hah? Oh, kare maju. Berarti Gus ada no. Oh, koncengan, Gin. Sekarang demen koncengan, Gus. Yén full record, lumayan lah. Yén full demen record. Koncengan. Lumayan. Full. Sing lagi ya. Kan kudu Gus, sekarang. Enggak full. Full. Adi cek bisa kencang gitu, Bang. Ini marah. Oh, aduh, pasti kalau di HP ini itu perlu di komputer. Oh, iya, Pak, kan demen, oh, Bapak kan. Kencang salah. Oh, semprot. Oh, kayak ini tadi upload, upload, upload. Semprot. Kembali apa gunanya? Waktu di Komodo, 2 jam 50 menit. Wih, nyep tuh apa sih gitu. Kencang besar. 2 jam, oh, 2 jam. Udah filenya. Hah? Udah giga filenya. Iya. Editannya. File apanya? File editannya udah giga. Hasilnya? Oh. Iya, 1 jam tuh 4 giga. 2 jam 8 giga. Udah sana? Apa ngedit? MP4. Hah? MP4. Sing ngedit apa, Mon? Filmora. Filmora. Apa? Adobe Premiere. Bisa tadi. Bisa tadi. Bukan itu di HP ya terusnya. Sebenarnya nyambung yang ngapitan niki, napi nak, niki nih. Pak, yang nyambung aja, Pak, niki napi, Pak, kengken niki. Peduli dikit. Saya. Iya. Oh, ya, habis kan panas peduli kalender itu. Tahu, Bu. Slow ya. Aduh, janganlah tunang mriki engsap ada. Ya, ini waktu gini itu 70 giga ada. Apa nih? Lama gong ada. Pak Siro yang ada nih. Karena upload dulu, Bu, dulu. Oh, 70, oh, iya. Iya. Sehari upload. MP4 anggo format. MP4 anggo format. Ternyata kebanyakan. Hah? Ternyata kebanyakan. Ya, mas, sana ini. Ini ada anak gek, gek. Cantik. Geknya ada anak, nah. Pean, gek, sudah ada anak. Jimnya. Jimnya. Ah, Jimnya. Koné iring né makoncéng wau. Bé jebos, sakéné niki takon bé nebos. Dérai, dérai, nak tiang iring Diah Ratna Mangali, nak kari meju, kenang tiang. Macam-macam kan rai lah, kan. Sira tunangné niki, jeg tunangné no. Bapak aja rabi nah. 99. Jek nyajang sana gede. Nawang rai nak bagus dini belalang, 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 nawang rai belalang, belalang, nak bagus dini nawang rai. I Bongkling. Ini udah nih Bongkling. Eh, Bongkling. Bongki, rai Bongki. Bongki. Sing nawang rai nyén Bongki. Yén yang kesannya nak Bongki adané. Nawang rai nyén ngelah oka to rai. Sira madué oka. Okané Pak Gondol. Eh, pelih rai Pak Gondi. Pak Gondi. Bapak, bapak, sing bapak, Pak Gondi, nggih, macam ini, nggih, warna duit. Edit tuh negak. Tuh, sekek. Apa anaknya SGR? Apa? Anak limo. Ini, ini. Yang mana? Oh, yang magangsa. Oh, ané misi gronong tuh. Oh, tuh ya, mi, né misi, mi. Konén ya, menadi, pengendih, becangkemnya konyang dika tuh. Ya. Mentakon jep tunang yang dija dék pesuang jani, Rai. Nih, nih, rek koman aku aja nih. Ya, ya, ya. Gus, tunangné, tunangné, tunangné. Aduh, dia aneh kena. Aduh, dia punya kerja pesuang. Adi nendang kroni, sudah pada aneh kroni. Ah, Bongki. Wih, si Amin komedian suka, adi nendang dia pada pesuang nih. Adi nendang. Anak beda. Mundur, molah, moglong nih. Sekarang, adi nyak menang gitu. Ah, grogi. Kanan. Oh, tentang Bapak sana, cara dunia nih. Eh, Gus, dija koné pesuang, Pak Daniel, Gus. Dija dék pesuang, Beli, di tengah apa di sisi, Beli? Tapi di sisi kok menang. Hah? Apa, kan? Bungut yang ini bayi. Hari ini, Ki. Pelan-pelan nih, Ki. Dija pesuang, Gus, ini nengil, ada kidul-kidul di atas. Ah, di tengah tapi di sisi orang kan, lalu tengah tapi di sisi. Kesampingan. Sampingnya koné pesuang. Kan di samping sing miring nyanan, Rai. Artinya di samping miring kayak gini. Dah mengurus anak keto-keto, mirip yang tidak mau bertanggung jawab. Sing kéto maksudnya, Rai, nak di tengah kalangan kéto, Rai. Oh, nak di tengah kalangan, koné pesuang pengurung, koné mubak, mrika, gendang. Men, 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 Rai, suba ramé semeton sami, Rai. Aduh, ramé banget semeton niki, luar biasa, pemuda jengayah di bagian désa niki, pasti ramé penontonnya, apalagi penabuhnya, penontonnya, semeton ramah tamah, gendang. Men sampun jeg kénten nunas tepuk tangan dumun, Rai. Oh, kénten kocap dadané, tepuk tangan kocap. Terutama adik-adik saya bisa dados sudiang nih. Dia sama ngobat penenang nih ke wau. Agak kuat, Dek. Pasang ngene. Gelis medal, sampun kénten, tiang sampun siaga. Toya penémbak sampun. Dua ngapa? Sing kejut. Coba ngambel, engkén sebang ngambel. Rai, nah, men alian saé dini, Rai. Enyek jegég buka ibu anu maslepet ijo té, Rai. Ijo di belakang kan? Anu jegég té, Rai, maslepet ijo. Oh, nika. Saja, Rai. Oh. Jegég buka ibu. Jegégnya persis, tapi ada bedanya. Apa, Rai? Ibu nika lemu. Krempengan. Krempeng. Oh. Pak Sugeng yang krempeng, Pak. Jadi apa? Bapak lagi ngopi, Rai. Oh, lagi ngopi. Aduh, takut, Rai. Tadi jaro-jaro aja Bapak pecalang dini di belalang. Wih, rasa jaro ajané. Mana kalau mau cokor Déwa kali alit kan mimik aja kak kos itu. Rai, lanjut, Rai. Lanjut, Rai. Ah, ayo, satu. Aduh, Bapak. Makan jejak batisnya ya, Pak. Cokornya ya, Pak. Oh, tetap kejap. Aduh, bersemangat tiang mriki kalih Bapak pecalang. Artinya udah semangat kalih Bapak pecalang. Ah, Rai. Tinggal Rai, kenyem nih, Rai. Bapak. Ini ya, tuh. Ada nih paman Abi. Ada Rai kumisnya, Rai. Tipis. Tipis. Ya, nanti di belakang tebalan tipis nih. Rai. Tebal kumis bapaknya, Rai. Luar biasa. Gigi nih, nih. Nah, betul nih, tumbuh akar. Semua isi akar, Pak. Oh, tapi manis bisa kelihatan manis. Rai. Ya. Ibu kenyem-kenyem akar napi nih, Bu? Akar gigi ya, Dani. Nah, jadi nah, ada tugas kisik itu dia cok, kecil ini. Apa nih kisik, Rai? Sing misi biar ngancang-ngancang jani. Aduh, mara kualian tukang anjuk. Udah anjuk-anjuk, Rai, cek yang. Kan nak kéto mula anjuk. Au, takut, Rai, dini. Adi takut. Au. Ada, bukan anak takut, tapi kan anak takut. Kan tuni yang anjuk-anjuk nih di belakang masih, Rai. Sila anjuk. Tuh, panakné Pak Gondo. Panakné Pak Gondo. Bener, Rai, men Pak Gondo kan sayuran. Ya. Pak Gondi. Blondi. Au. Orang blondi, ini kan blondi, kan Indonesia bisa-bisa. Rai. Ya. Nawang, Rai. Ya. Sekan gambel bagus-bagus. Is the best. The best. Oh. Tepuk tangan dong, tepuk tangan. Sekan gambel. Sira, luar biasa. Makanya jangan memuaskan, apa nanya, Rai. Tinggal Rai panggung yang misi terasering. Satu, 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 satu. Banyak ngena ganteng-ganteng, Rai. Sekan ganteng, no. Sekan. Napi makrana? Napi? Sing ada cewek. Sing ada cewek. Ya, macam-macam kan, Rai. Nak dini kubunya bajang-bajang meret. Tan uning, tan uning. Durung uning. Iya, Rai. Cantik-cantik, Rai, pemudi belalang, nggih. Aduh, belalang aja mau keingetnya loh. Ih, nek cara Korea, Rai. Niki paling tunian adalah yang persis orang. Tinggal, Rai, sipit matanya, Rai. Oh, sipit. Seperti Korea, ya. Sudah punya pacar, ke? Udah. Yang mana yang menggambar itu? Sekarang nih, sekarang belum punya pacar. Sing tadi, Rai. Atlas, Rota, KDJ, kan. 17 tahun mana tadi? Oh, 17 tahun mana tadi? Rai. Ya. Kok ada kamera, Rai? Aduh. 50, 100, 50, 50, 50, 50. Enjep maan pis tambahan, Rai. Artinya? Ya, Pak videografer ya. Boleh dia dapat tambahan. Angguk-angguk kayaknya, Rai. Tadi maan 50, 50, 50, 50. Wow! Banyak maan, nyanan maan susu. Jangan coba cina anak tuh. Jangan kayak tuh. Nih, Bapak, siapa itu? Halo, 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 Rai. Halo, halo. Mas, masuk YouTube. Halo, halo. Ini paling luang kameranya, Rai. Mahal nih, Rai. Mahal. Berapa nih kira nih? Boleh tak minta? Apa bolehnya? Aku takut, Rai. Jangan orang ganti rugi. Adi itu. 50 juta orang ganti rugi. 50 juta. Ganti rugi pakai nikah lagi aja ya. Ini tidak ada. Adi bapaknya, oh. Bukan bapaknya kok. Bener. Ini joget gini. Bapaknya nih setuju, okane lu berpikir, coba berpikir nih. Masa tuh bapaknya, Rai? Kan, itu bapaknya. Tenang, aku yang bapaknya. Bok, kenal bapak berarti, Rai. Berarti, Bok. Yang ini ngae tuh bapaknya, Bok. Bapaknya malu gaé, itu kan anak nih. Tapi enak, eh. Oh, enak. Heeh. Buang kono kan, Bang, ngepes, enak, Rai. Oh, buang kono, Bang. Daun age. Bercanda ya, Rai, ya? Oh. sing dadi. Sing dadi nak ngiring pis, Rai. Nak sama-sama mengejutkan sini. Ya, sama-sama mengejutkan. Nanti ingat tiket telepon-nya. Rai, telepon aja. Nggih, terus begini, dia ngiring ya. Halo, Bli. Ari, kéné Ari Dunia udah kéné. Oh, iya, iya. Ari, Ari. IG-né. Nih, IG apa? Ari. Karena orangnya Pak Yan. Ari, Ari Dunia. Dunia. Rai, ya, apa cerutu? Mah, dagané, dagané. Ini dagané. Apa tuh cerutu, Bli? Yang mana? Coba édéng rokok, kéto nah jani blok sejani. Coba édéng rokok, Bli, tadi Bli édéng rokok, ini macam-macam nih, Bli, orang rokok-rokok itu. Adi cenik kéto. Rata karang sih. Sedukan tuh rokok cenik kéto tuh, ini kok Koné gedé, adi kéto malah pecitnya besar. Mriki, mriki. Nah, késan koné, apa bang lato-lato né, onyang makelek. Bli, gak mau magending, Bli. Artinya kamu magending. Magending. Ajak tunangan itu. Sing magending, kéné, Rai. Ah, magending. Magending apa déh, Rai? Artinya? Magending lagu Om Swastiastu. Oh, Om Swastiastu. Tadi si itunya, Rai. Nak demen jatuh niki, guys. Cepok gini. Ah. Tes sound, Rai. Keceknya mana? Oh, ané nangkep-nangkep niku kecek. Anu tuh apa ada, Rai? Oh, ané teknisi sound. Tuh nak buang tuh sing sedeng tuh. Oh, langsung teka apa jaya? Ada Bangli nih. Oh, coba nangkep aja, Bli, demen nangkep sound. Iya. Aja, Bli, demen nangkep sound, Bli. Bareng. Aduh, Rai. Ternyata polos-polos gitu, Rai. Nak polos, artinya sebelah peteng kuda beli nangkep sound. Kuda mana beli kuda nangkep sound sebelah peteng. Oh, sound suling maksudnya, Rai. Nggih, makanya jangan, jangan negatif. Nggih, nika ampun masuk. Oh, luar biasa seni di Bangli, Rai. Sira malih. Gumi Bangli tan sedeng, anu, gimana ya bilangnya gitu? Ini seni, Rai. Seni. Luar biasa. Apalagi pragina lokal ini, Rai. Banyak. Ih, cek ngigel, cek senior-senior demen aku, Rai. Luar biasa. Luar biasa. Oh, coba satu lén coba ganteng, lén isi dua, lén seragam, lén anteng nanya. Oh, coba. Terus, yang menengah-nengah. Ampura. Kan pas tuh, Neng. Biasanya kan cover tuh, Neng, iki pas. Niki cerita jati-jati. Né tiang liku cantik, gek klepon sareng Désa Rai, iriki ngaturang ayah. Yén untuk punya titiang matur suksma, malahan lebih cukup kanggo sambel serba. Yén kirang langkung titiang nunas ampura, amrih tigané kerantang. Pipis setelah ada pengiti apa panitia. Ih, Ratu, tuari sajana. Pang ada bekal mulih, Rai. Bekal mulih? Tapi sing dadi kéto, Rai. Oh, ngayah. Ngayah adané, Rai. Oh, ngayah adané sing dadi kéto. Jadi ada susunan harus ikhlas. Harus ikhlas. Yén kén bapak panitia harus nagih kéto. Nih, lengah kumat bener. Rai. Ya. Tendawang aja. Pedalem, Rai. Kadang kan kalau pulang. Pang alih tunang yang alun, Rai. Sira tunangané coba, Rai. Oh, Rai. Lah, tunangan sekali. Yang mana mau jadi pacar Mbok Geri? Magendingnya. Oh, niki ampun Cina niki di Bangli, cén ambil kayun ngayah. Oh. Luar biasa, luar biasa. Walaupun masih kecil, oh, semangat ngajar. bibit-bibit luar biasa. Siapa namanya, Gus? Nama bapaknya? Nah, niki salah gedé, undangnya jangan protes. Adiknya kelas berapa? Pak Sugiler. Tadi nggak punya adik. Pramana sekelas berapa? Nggak punya adik, nah. Kelas 4. Siapa nama bapaknya? Tahu. Aduh, semeton tiang riki Surya Kanti tiang usaha, kalau biar uning ada bapaknya. Aji, kakek, nenek harus uning. Apalagi kelas 4 nih. Aduh, akéh tical. Go, saking napi, saking Bangli. Nyén adan bapak, nyén kadén gitu jawab nih Bangli. Harus uning nama bapaknya. Dan jebos, tanya bapaknya. Bapak, apa nama bapak yang lengkap? Dan harus nama adiknya sira? Eh, sama kakaknya, nama kakak. Agus. Agus. Saya uning. Miskomunikasi sana. Wéh, wéh, dia tahu. Nggak tahu kelas 4 ya, nggak tahu nama ibunya. Salah nih, adik. Harus tahu ya nama ibunya. Sana ibunya. Ada ibunya di sini. Alis ada dua apa? Ada berbera apa? Hah? Ada berbera. Ini ofisial ya. Hilo, Hilo, Hilo ya. Ofisial. Ini yang tuh Melayu, anak muda, tapi ofisial ya. Karena emang dia lah brandnya itu lah. Cuma ngalih ini sejelas-jelas. Sing tawang nyanyi nih. Kadang produknya nah asli nih kayaknya di toko nih sing tawang. Sing tawang nyanyi nih main. Kan maksudnya toko nih seken-seken nih sing tawang. Sing ada. Masa sih kelas 4 nggak bisa nyanyi? Nggak percaya kan buat Rai? Karena ini anak ofisial ya, Hilo ofisial. Heeh. Heeh. Hilo. Teman. Mana temannya aja? Nengok korban, kabel tuh. Yuk kita main meong-meong yuk. Ini katanya meong-meong, yuk kita main meong-meong. Oh, kalau di sini lain. Bagus udah. Heeh. Yuk main meong. Sudah kayak biar kalah aja menang, belajar aja keluarga sing tawang. Ayo. 21 menit ya. Skip. Ayo kita. Eh, di sana bikulnya, di sini meongnya. Sing ngenahin mandan upload. Langsung tayang. Di sana meongnya. Di sini bikulnya lebih gede bikulnya. Kan biasa. Niki meongnya. Niki bikulnya. Ayo kita main meong-meongan. Konen, konen tawang, konen. Meongan. Tawang ubar alih meong, bikul cakep. Ah, kalah, neken kalau kalah meong apa? Eh, coba. Yang menang dapat hadiah. Heeh. Ah, gending, ah, gek mah gending, meong. Ayo, mah gending malu. Asal bang orang jok, meng jok, kok lubang bikul ya. Ayo, mah gending malu. Meong, meong. Ale ja bikule, bikul gede-gede, buin maka-maka, kerampesan nyarusuin. Jok, meng, jok. Tadi bacanya jadi. Aduh. Rai, ke dalam meong, Rai. Bikul. Jadi kene carane, pada nang jani. Sakit dosa. Jadi pada nang jani. Ah, jadi pada nang jani. Eh, hari ini saya buat pipis yang ada ke tengah ya, pipis. Bang, malu. Maka cakep, eh. Maka cakep, eh, jani, eh. Ya. Ya. Enggal koné dek watangan pepesu. Eh, meh, lagi sing orang itu. Nah, Gus, Gus, nyanan ben macam tu. Ih, man hadiah, Rai? Man hadiah? Ni bedalem yang make, mikul make. Adi misi gitu. Rai, man 50.000 nyen menang maro. Ini sakit mikule. Oh, boleh berarti. Ini nu man second nah. Oh. Cen man second. Né dari mikul, to tadi mikul, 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 mikul. Berarti mikul partai second. Oh, mikul partai second. Yang menang berarti sih. Jangan. Aja setali ké, Bang. Ada. Tawang 5.000. Ini mana sih? Ah, bikok mé. Ini mani. Ah, potong pajak masih. 2.000. Ya. Énggal lah. Énggal lah. Bang itu énggal muda jadi mulai. Man, man. Hei. Eh, dua aja. Tapi tang ngelerah sira ngayah-ngayah. Intinya jangan porno kena di Priangan. Nah, sira ngayah-ngayah. Ajine ulah. Ajine ulah. Sira ngayah-ngayah, ayo. Oh. Ulah. Ada dua. Ada dua. Eh, jangan itu, nak jatuh tadi. Ada dua. Salahnya di Bali Satya. Ini Bude Manik sampun tekal ya. Tapi Ini Bude Manik sampun tekal. Tapi nih, Pak Vicky. Ini bau tuh tekal. Kali pertama yang cenik tuh tekal. Ini tekal sih. 2,5. 2.500.000. Hah? Wah, mana wah ya? Mobil motor. Suwe-suwe. Rai? Ya. Suud montor Rai grada-gruduk, kéngkén swadarman raga dini, Rai? Wiakti sakadi baos Palungguh Cokor I Déwa. Durus akan Palungguh Cokor I Déwa mabaos. Mangda anak prasida uning titiang ngiring akan Palungguh Cokor I Déwa. Ngangkamin kayun Palungguh Cokor I Déwa. Madé Rai. kayun Palungguh Cokor Déwa, kasayangan antuk ipun Palungguh Cokor Déwa, taler ring rakan Palungguh Cokor Déwa. Cang sing maan ngalih sepet, Rai. Wiakti sesek korék, wiakti riki nénten-nénten. Taman kéto, Rai. Jani, Rai, Rai maan tugas tangkilé, Rai Ibu. Mangkin titiang aturang ipun Palungguh Cokor Déwa matani. Saja, Rai. Yén puniki, titiang takut sajan jaga. Adi rasa durung matur Ida Petani, jeg lén kesiah jagat riki to. Kemudian koné itu daripada raga pelih jani paling melah atur Ida Petani. Singgih Ratu Sesinga. Durus Ratu Matani. Durus-durusanan Palungguh Cokor Déwa Matani. Duaning Ida Hyang Baskara Dipati sampun nunggang acara Ratu. Titiang wangkil duwé sampun siaga menang minakadi sapamedal Palungguh Cokor Déwa. Durus mawono Ratu. Standby nonton, oh. Oh. Lu nggak boleh nih. Lu nggak boleh nih. Si genep-genep tapi si iPhone. Sawining pangiketan rajaksana. Sawining rajaksana. Mula triaksara, dwiaksara, mangkang punalikaken melati. Iya, pinaka gagelaraning sira walunane. Aku iki baka ngarani. Mari, mari. Ayo, dia, terus, terus, sama, sama, sama. Ayo, mari, mari. Masih kualitas, eh? Pengaruh masih kualitas. Nah. Ya, kadang-kadang. Boya ja sangkaning titiang muji, boya ja sangkaning titiang ajum. Nika wantah kasayuwaktiannyane aturang titiang. Inggih. Aku udah 85 dah. Hah? Waktunya 85 menit. Malih ten ngiring, Mas. Malih sing ngiring. Jam 12, Mas. Jam 12. Lumayan lah. Bangun dengan itu. Aduh, ada yang gini lah. Napi sané mawinan sapunika? Sadurung tiang ngojah napi mawinan suka wirya paripurna yang kayun paripurna. Oh, pas mari kalaning mang. Sira nara, Ratna Mangkami, putri sawijiné sira, walunan sampun alaki-laki lawan sira. Duh, Kang Déwa Ratu. Wénten Palungguh Cokor I Déwa madué putri sinunggil kabéh kumula. Iya, Ratna Mangali. Tur maning sampun madué rabi Ratu. Wénten ring garing teteman, titiang ngiring anaya Palungguh, Palungguh, Palungguh Cokor I Déwa, titiang mangkin. Inggih Ratu, Ratu. Tiang Ratna Mangalianan Palungguh Cokor I Déwa. Durus-durusanang Palungguh Cokor I Déwa. Mangkin ipun Palungguh Cokor I Déwa. Mana majuan? Ginjal dia, dia kok SD. Takoni dong, takoni yang oman itu. Memang jam 3 tadi pun pernah ngomong. Nanti jam 2. Sing aja. Jam 2. Dan awal gitu, yang biasa. Punapi? Punika Palungguh Cokor Déwa Dék Marian punapi? Kisi-kisi Marian dumun. Sing? Hah? Oh, iya. Oh, nah. Jarang mulai. Kemudian. Ini paket. Banyak yang ayo. Ya. Paripurna Sang Jagat Irah. Mangké mémé braya, lumaku marona di kana désa kana mayu yayan angkara siti lama kana sida. Jagat Irah kerta raharja paripurna. Nah, cening, cening okan ibu. Coba nagi déwa, alaki rabi gal kita ning mana kayun ibu. Jani ada kayun ibu bakal ka sétra Gandamayit. Tunas ican jagat Kediri Raja, mangda ada rahayu. Jagat Kediri Raja, kita bekasi. Walau pegat kita, swadarmane kita menadi sendiri. Ayo tegal mata lekahanane. Nah, cening. Dah, dah, déwa, alpaka, kén rampin déwa né, bakti né, ke pamekasné, margiang to. Iya, iya, sama kata. Nah, kita ada kita di kanan, panorama. Mari aman gitu, tapi. Yang sapunika titiang, ngiring nanang terus terus sama Palungguh Cokor Déwa. Mohon kita ring Ya, duit. Dipersingkat ceritanya. Dipersingkat ceritanya. Nah, dipersingkat. Dipersingkat, jadi koné. Macan gini, Din. Macan mandi. Makin masiat di sana. Hah? Masiat. Cerita linyak masiat langsung. Jadi, nih. Masiat. Malih pisan titiang matur, majeng ring Ratu krama lanang Kebo Peteng Pulung, durung Ratu masandekan rauh ring wantilan. Ping kalih atur titiang majeng ring cuceng lanang sami. Dados Ratu mapupul rauh ring wantilan. Malih pisan titiang matur, majeng ring Ratu krama lanang Kebo Peteng Pulung. Ping kalih majeng ring cuceng sami, nunas gari lutur titiang ledang masandekan rauh ring Ini selama masih 37 menit. 37 menit. Baterai. Tumben Igar dadi pragina, angkih-angkih mesti kerarah. Ini tepuk tangan orang penabuh dua ini. SDM memang top. Niki mesti jago di Pemalang, mentan napi wastane preman kok puluhan jam. Ada 24 jam. Ini saya kita ada jam kita 12 jam. 12 jam, mungkin kali 12 jam, 24 jam. Jadi semangat kita ring apa penabuh ini kami. Niki yang paling pasti penabuh sepunan. Ada satu sepunan, wadah sepun niki, tukang kendang, anak. Wah, ada niki. Tukang gender, anak. Tukang gangsem, anak. Tukang segokan, cucu. Tukang gong, cucu. Tukang anak. Kuat teko dadi tanah mataman. Ibu-ibu ya. Orangnya barang. Share live-nya. Share live-nya. Auto menék view-né jam né. Auto menék view-né. Oh, gua bener-bener. Orang lain. Live, live. Ida kabulan-bulan. Weruh ring aji sastra kabéh. Nika mahauna makadi Ida Pugrada tan sangsaya malih pacang nemuang linggih maurus. Angkat gue itu terkenal itu. Ya, ini gue balang, ada lah. Yang Gianyar, bedik. Gianyar, bedik. Mereka kan skill YouTuber gitu. Ya, rame YouTuber, ya. Rame, ya. Kan, wah, saru, tahun lalu, waktu pertama Januari, rame. Wih, YouTuber. Makanya bedik nih, nih. Beli suba ngantén. Beli cai. Né madan suba tengai lalan maparikabda, padahal lakar tingkah sami lakar takdir. Nah, udah. Jani cang pesu. Bener. Nah, kok pesu cang. Ada gambaran, nunas gambaran tidak? Beliau dikaji Pandesta. Lawan Desa Gending. Ya. Coba di luar, bener. 9.000. Ada apa, 1.000? Kalau Mang Ates lah. Maksudnya hukum. Juling itu kan berarti. Dia nak bocah ke apa? Sistem itu tuh. Nawang. Ini aliango iku. Subscriber aliango iku. Yo, ya, yo. Apa di bawah 10.000 per hari itu mana ada hasil? Nama link, nama Ceret kok. Ceret. Sekarang. Nama Ceret bareng-bareng. Jam 7 cang orahina mai. Begitu. Kan si maju. Betul. Anu ekstra kan? Begitu. Tawang ni cang ayah jani ni. Nah. Cang nak dadi penyilur. Penyilur bangbang, apa penyilur apa cai ni? Iya, iya, ngaji dadi penyilur bangbang. Sing nyaku. Benehné nak mangku ling bakang, ayah. Belanja, Bar, belanja, udah belanja. Tanya sama ibu mau belanja ya. Oh, mau. Ada, Cang. Agat. Macang ayah. Macang ayah. Sing ada betul macang ayah. Sandalnya mana? Apa orang cang jani ni? Kurang dino duduk-dudukan. Kita ni ajak ayah di Sembung. Mau banding. Mana ada lagu dari depan asar. Kaget. Jangan bilang tuh. Agat ada lagi tuh, ada nak kerja yang jalan nih, jalan nih. Aduh. Ini nih. Beli malu ini anak di awak jalan. Ya, bawa. Masa jauh, ini, mesti lagi dulu, masa ada. Ini, banyak sih tadi ada nih. Ini sebetulnya. Hai, Gen. Beli kelawan cai. Oh, jangan. Mengharapkan nilai sekali ini hidup. Bagus Bu Baula sakit. Setelah lagu tadi banyak dari mana ini kan? Benar. Ini tempat ini suba jelé kelawan melah sing guminé mulan ke sing alasan. Jauh. Kalau gitu, jangan. Melahé kan madang ni. Presida sancar beli ada cai. Biasa sing ada sing cai. Biasa kan. Nanti ini bunyinya di dirah. Asik kita hidup. Nah. Patut jalanan. Nah, sebilang petang apa ni, ané ajak dia berjumpa? Ini beli pisau. Mungkin ada malam keadaan beli tu. Tahu-tahu cai itu jelas. Kadang cang di barang lajang ngeliat. Tawang beli cang nyoba itu. Takkan cang nyoba itu tawang beli. Alé-alé asal-asal anu, buka-buka jalan beli. Cang kayak apa? Promosi, oke. Dulu mah kayak gitu, promosi, ya, ya. Pemula ni saja, Dut. Melahirkan jadi acara dulu yang ada di sini. Mula mau damping kan yang kebeli. Noh. Ané pikangkang itu udah banget main. Sangkali itu kayu ambil. Mengali. Apa nih ranang? Sing ada lén pang prasida kadi ida lakar nglatin badan pusaka. Pusaka pasti. Ini mesti kena beli yang itu nah. Jalan-jalan dari cangkir. Benar. Bang sing kaset. Bang sing kenalan kelah, mungkin lah, mungkin banyak ini anak. Dan anak-anak. Ini ratu bagus. Bilang malah banyak, ini ratu sampun. Hah? Coba. Coba sih. Power bank, ya. Power bank. Lah, lakar medal. Kéngkén sepatu. Oh, gelah, lakar medal, kéngkén bener, cai. Ya, medal. Sampun habis sepatu. Hah? Nih, Bu, Bu, Rin, ya. Bu, sembarangan kok live Dewa. Di grup-grup. Kéngkén sepatu cai dari Parakan. Kéngkén sepatu cai dari Parakan. Balik, cai. Oh, sepatu untuk Parakan. Ada cara aja, Bang. Berapa itu sepatu ini, Kang? Pang macina gelah medal, kéngkén sepatu dari Parakan. Nah, kéngkén sepatu dari mapan sang merak akan medal. Agung. Agung. Borin paling live. Borin paling live. Dia takon. Ada live. Dong, mulai sini dari bidan, beli. Motor balang. Tegteg agung. Langsung bunyi. Suara. Suara. Coba. Besik, sekarat. Ini kudu nih. Oke. Besik. Sing ane 2000. Apa, apa? Tadi? Enggak, enggak. Apa yang lanang suara? Oh, Bang Rob. Ngecas nih. Mudah-mudahan awet. Langsung, langsung, saya masih empat, langsung. Dobol baru bayar deh. Baru gedé baru bayar. Apa barangnya? Redmi ya? Baru charger nih. 20.000. Udang emang kan? Tapi? Udang emang kan? 20.000. Bisa beli ya, Pak. Di Shopee. Woi, 20.000 aja. Beten kejang lemah. Beten kejang. Apa ini? Biasa, belum jadi kan? Hah? Bisa. Mirip. Mirip baterai. Nah, ini mau 1 jam cukup. Orang nyedot, oh. Orang nyedot baterai. Ini Bang, itu ngebus. Ya, Bang, ini Mas ya. Ini ya, nih. Yang Ngelawang. Yuk, lo, kok, dan rame ya, keluar rame lah. Ya, ada kan komen. Kan ada yang ngaé komen apa. Ada pula kadang-kadang ada kan waktu munyiang tuh. Kalau bae kan, nah. Ya. Bakal munyiang gedeg-gedeg. Oh, bakal munyiang gedeg-gedeg. Kadang-kadang ada yang, ya kan, nggak ikut. Terus kéto, belum tuh. Betul kan, anu? Ya, jangan sama kan kita dengan betul makan binatang. Kadang-kadang kita udah banyak di luar, ada kan, 12-an. Kalau udah jangka panjang kan soal. Sebenarnya biar aku kemudian kan, pas main 12. Ya. Nanging ya, kan di Ranggar tuh. Yang lodang di tengah mah dia. Kan paling banyak kangin, ya, apa motornya kangin, ya? Paling banyak lodang. Ada kelabah beli kangin, itu kan tutup kangin. Ini apa? Ada kangin di Sindang, nambah. Ada. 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 Cuma dokter, dokter kan, dokter kan mulai itu. Oh, gitu. Dan itu, lawang itu. Enak kurang dokter. Jangan kan. Tegal itu, Bro. Tuh, pas di jalan. Tahu jalan, mana? Tahu warung. Isi mendone, tapi sing wis ngatur. Otomatis ya. Tegal antri. Bulanan misalnya. Iya, iya, lampu, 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 lampu. Bener, misi kaskas, kaskas, cang milu ya, Nur. Wéh, ci kaskas, kaskas. Ada dingin-dingin tuh. Siap, dingin. Ada orang minta. Tato, tato usahané done waluya kadung mega kumpul dening awak aku tidak usah. Keliling di Jawa. Pajak Tua. Coba jani apa adané makena. Nah, biasa dini yang apa adané dibilang. Nah, tadi waktu itu, apa adané, tulis. Banjar. Terutama. Masih kangkang panjang. Hal-hal yang penting. Yén keneh-kenehan. Biasa dini dibilang, patuh keneh-kenehan. Lu masih patuh banyak semakin mari pimpinan. Sekarang mana lagi ya? Mana hijau? Ada tumben mau kada sembarangan. Mamanya di sini. Mau kada. Eling sang kadiangan bentuk hidup ini. 81. Apa dari di rumah? Oke, catat. Ini catat nomornya. Tadi ajak-ajak itu sekali sayang, masih panjang-panjang. Nah, saya ini 897. Sainggih pikayun Ratu sané mangkin. Disampune Ratu lahir kali titiang sareng kalih. Wénten ring pikangkang sané utama. Mbah ring garis-garis. Nah, 18 juga kau bakal mengalung pusaka. Nah, jadi bangsa yang Iya. Hilang jam ya. Dadi sekar cempaka. Sewa, ini di kanan klasik, ini modern. Iya. Aman. Terus dia kan lagunya ini bagus juga. Klasik. Dua kerayu para Hari dunia. Niki nak ngambul arin Palungguh Cokor Déwa, ring gelung Palungguh Cokor Déwa. Dan wénten dan jani kan gemilang. Itu nggak ada apa yang mau. Nah, mati ati Mas Wirah beli dari Déwa. Permainan. Sebelah tu niki Widyadari, Suprabo. Niki Widyadari, Suprabo. Sok, sok bodak gitu, nah. Nah, dini suba makelo cara beli, dagang, dagang. Iya, ini mau di. Di, jangan dong, dong. Nak ngabul. Aman, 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 dok, aman, aman. Jangan, dok, jangan, dok, jangan, dok, jangan, dok. Dok, dok, yang sendiri. Adi, adi jegég gitu. Dong cingakin ragan dulu ya, namun dia sayang. Wih, Ratu. Yang kan nak ngintip teori nak jangan cara. Sing tawang nama tengkang. Kangen tiang kali. Kangen apa? Kan suba ketelun beli sing ngenah-ngenah. Nah. Jani pengenah, Adi. Ketelun itu sing. Sibuk ke masa, sibuk sing maan minang rabi nang ameni. Dan dia tiang ilo, anu, mah. Begitu. Aja yang mau beli gitu. Sibuk masih sama, sama. Tiang beli. Papan makelo iraga. Bin ganti iPhone, no? Bin ganti iPhone. Kan kéngkén jadi beli. Bin rasa kangen. Tiang kangen masih. Saja beli yang kangen, masih aja beli kangen. Tiang kangen masih beli. Beli bagi dengan. Boleh. Aja. Oh. Apa? WC, WC, ada WC. Raben kenal yang WC. Ting, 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 ting. Papan beli sebelas. Lan jani. Mémé, masa beli jani nak makolam? Hari jam 2 kangen biar semua anak waktu. Aja ke kolam. Ke kolam berenang. Adi kolam, ke kolam. Siap, siap, aja. Udah nggak ke kolam. Kolam renang. Apa, apa? Aja apa, apa? Aja apa, Ina bobok. Aja ina bobok. Mangkin beli, mangkin bobok. Iya, Pak. Aduh, mangkin. Wau teh jam 9. Sendok, yang tadi barang. Sendadi, saya desa raya aja. Hampir jam 9. Patuh sareng aja yén jam 10 ya. Seduk jam. Beli, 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 nanti aku jangkut, ya. Nih, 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 nih. Adi Pak Mémé jadi jauh dari bubur, jam Mémé. Kon, nih, Sarai. Jajan dulu. Gelar akan mau Mémé. Sarai ke Pewaregan. Ah, tugas inget. Tugas inget. Ingetang enang. Belum kan masih kena kan sejak lutut ngambang. Itu sambilan di Pewaregan mau kangen-kangenan. Jadi siapa mereka? Mana? Ada kencang. Boleh kreatif asalkan jangan ngintip. Kreatifnya ini kalau mau jago tadi. Oh, nasi udang tuh. Oh. Yang paling sakit, tip, kan? Tip. Jago, jago, jago. Tahu. Ya. Langsung siap nih. Buram ya. Nak kéngkén nih. Oh, buram ya. Aduh, yang benar. Nyetel lampu tuh. Mamitang lugra, mamitang lugra, titiang. Pamit Ida Inanang. Sedek makolem sareng rakan Idané. Mriki, mriki, kailangan rabi, niki tiang ten ngerti, niki tiang Kelangan kurenan. Ngorang, ngorang ajak mémé di pulau sisip di ngorang. Matiang sampun titiang, Ibu, pelih titiang niki, Ibu. Pelih amun to nyai nagih mati. To urip mémé to sat-sat nyai ngamatiang mémé. Pusaka niscaya, niscaya linggih ilang. Ampura titiang, Ibu. Cek ambil ampun tiang, Ibu, matiang ampun tiang, Ibu. Semet ya. Coba barak. Sisiné saking mriki medalé. Oke. Yén déwa matiang, sing ada lakar wirang. Jalan aja. Jalan aja kan. Jalan banget nih. Iya, iya, iya. Mundur lagi, ha. Kan jalan ke koni. Ini, ini, ini. Ada. Enak, agak berikan nomor gini. Agak kiri malu lagi. Pak Idang lewat. Wanyu tiru kita. Monani bakti raja. Tut lampas. Hah? Anu kita. Agak di sana ya, kiri, kiri. Nah, di kiri, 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 kiri. Dalam, dalam, dalam. Nyai Ratu, yastun yén buka cara Nyai suka bersama buka dadi Garuda ada Déwala. Ida kokoh Oh, dari kéné. Karena juga kéné. Apa? Kan anti budaya. Itu aslinya. Di mana? Di Semarang. Pegang, Pak. Dikit, dikit, dikit. Kapan jadi taksi sih? Jangan jadi tangkil sebenarnya. Di salon dari Bujur Raya dauh, dang ini deh, ngajar. Dang ini deh, ngajar. Apa? Bujur Raya bisa. Bulu kangin. Bulu kangin bisa salon. Dan selesai lah. Ijo. Bedik sangat ada thread. Di Bandung, nah, dulu. Mau Bandung kan dulu. Dan ngena. Ya, kan maksudnya malah ini, malah daripada yang Tunas titiang majeng ring Ratu krama Gobog Catur Kangin. Malih pisan majeng ring Ratu krama Gobog Catur Kangin lanang. Tunas leluhur titiang ledang mangda kirang joli ring ukur rerama. Malih pisan majeng ring Ratu krama lanang Gobog Catur Kangin. Durus sampun indik joli mangda kasikian ring ukur rerama. Bersama. Makanya yang ngurus sampah sekali. Kapok 700 ya tangan pulang terus. Cik ke depan. Tetep dikinya, Cik. Ini jangan jauh ini, Cik. Ngarep ini di belakang ngarep kau. Ngarep kau biasanya. Di luar rangon nih. Luar rangon nih ngarep kau. Mana kan rumahnya nanti. Tipul. Durung, ah. Aduh, mami. Ini kan kada nangguh. Ya, boleh, nak. Sampai sekarang gong punya biu téh. Oke, suksma. Yén mati nih. Cék. Mula bondrés tenget. Uling joh. Mara neked dini ja kadén joh. Uling dija pesu bondrésé, uling candiné. Mara nengok dini, orahina uling belakang. Nah, kalau tiang pesu kan kanggo. Calonarang spektakuler. Ngundang léak kan seluruh dunia. Uling Brasil, uling Australia. Bin mani marekat léaké. Men jojong undang meli tiket léaké ke Bali kan joh. Tuh Déwa Ratu. Mara neked dini kena pinton ya. Ia neked di depan, telepon jak panitiané, "Pak, ampun dija niki, tiang sampun di depan." Tukul nerima telepon, mencemplung di trotoar. Agat tiang ngidang ngayah. Oh. Pinton sekala. Ini asli pinton sekala. Ada pang ten wénten pinton sekala. Yo, ya, ini bisa berangkat. Luar biasa. Kemudian bengong gitu. Kadéna pergina mara nih. Betaén ngayah dini, sebelum Covid betaén ngayah dini, adan tiangé I Saplal. Oh, asli uling Karangasem, kos di Batubulan, megaé di Jembrana, Betara Gurun tiangé oyong di Jawa. Karena énten. Betara Gurun tiangé di Banten, oyong. Kecamatan Pemupuk, Provinsi Genteng. Suksma aturang titiang, pih, luar biasa. Yén dumunang titiang ayah ten misi kadén niki. Oh, ini perubahan yang sangat luar biasa. Yén sing mula sangkaning seni, yén sing mula sangkaning idep Ida Dané sareng sami, duh kapan sidang membuat calonarang sakadi niki, tepuk tangan untuk Ida Dané sareng sami. Tios perubahannya dari material tios, dari payas-payasan tios. Oh, yén ipidan calonarangé sing misi ada punyan gedang. Jani bos saget misi punyan gedang. Bat wayah celana. Di sesi penabuh, yén ipidan lén, yén jani ada perubahan. Oh, niki tukang gender tiang, yén ipidan padang. Jalané manjus. Kalian apa melukatan sudah malu numpang 11 pang atas putih mendé. Agat baju putih ngenah tuh. Yén cara dibi ngayah baju badang kok. Bisa gigi kan putih. Aduh, luar biasa niki, apalagi édan karya puniki uling di Puan sampun. Niki anu tiang, semeton tiang Ngurah. Ya. Oh, tapi adané video langsung itu, apa adané? Ah, siaran langsung. Luar biasa. Wih, uling tari-tarian. Tari Rejang Renteng. Tari Rejang Sari, gitu lah. Isi Rejang Sari. Kan watang. Wih, Rejang Anggrek Arum. Tuh, bebalih tiang di siaran langsung Ngurah, wih, Déwa Ratu. Ibu-ibu ini pidan lah ning ngigel berak-berak jadi cek mokoh-mokoh. Amat subur nih sut Covid tuh. Wih, apa pun nih kurenan Ngurah pidan tak tawang tiang berak. Modelnya cara gitar Spanyol. Jani jeg cara aqua galon langsung terus apa tik. Tapi perubahan luar biasa. Yaitu artinya sebagai suami bisa menjaga ibu-ibu tetap subur. Nah, tepuk tangan untuk ibu-ibu yang iki. Oh. Makanya iraga yén dadi nak muani harus tetep apa ja tagih kén kurenané harus baang. Sing dadi orang sing. Tiang becontohné, tiang uling Karangasem, Karangasem, nyuang di Gianyar sengguang. Jok, pernah tiangé. Yén tu sing baang jebok bisa ngambul, mulih ke Singapadu kan kéweh dia. Dia ngalih bén kurenan gitu juga gitu. Kalau yén maan kurenan tiang ngambul, wih, cek, langsung pujuh berarti. Apa mawinan tiang nyuang joh ke Gianyar? Karena perbatasan. Perdana katanya. Karangasem ke Gianyar, perbatasannya Bangli. Perdana. Apa mawinan tiang nyuang ke Gianyar? Karena Bangli. Karena Bang. Penari-penari kelas-kelas dulu. Bangli gitu. Ya lambat lah datang itu. Karena Bangli. Coba, yén sing Bangli ngudag joh tiang nyuang uling. Kalau uling Gianyar, oh. Nggih. Astungkara sareng sami semeton titiang iriki ring Bangli, khususnya ring Désa Bebalang, bisa melewati Covid-19 yang dahsyatnya. Oh, cara tiang yén pidan sebelum tiang kena Covid terus ngigel. Abulan bisa 35 bisi kéné acara. Setelah Covid cak hilang, berubah terus tiang alih bisnis. Bisnis ngadep salak. Uning dadané salak. Bisnis tiang apa salak. Uli ditu tiang belajar bisnis. Tapi salak tiang ané besik tetep sing madep. Khusus bangkuran tiangé uling. Nggih, tepuk tangan. Ida dané sareng sami sampun prasida nincapang yadnyan Ratu Ida dané semeton titiang sareng sami mangdané sida labda karya, sida ing don. Oh, titiang nak ngayah ten déwék. Wénten penyaman titiangé. Nger. Ya, Nger. Pregina senior. Pergi senior jani ajak ngigel. Nger. Wih, gamelan oké. Adi bunguté bebali. Gamelan, gamelan. Cing, nyerang, nyinjot. penabuh, penabuh cager-cager, onyang bagus-bagus. Tukang suling ya kan sidang bagus. Oh, kejang bujuh tukang suling. Dia makuda sih. Apa kadén orang ceplak, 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 ceplak. Ledang mangda nampakin ring Januari. Malih pisan majeng ring Ratu, krama Gobog Tepeng Tengah Kaum, durus nampakin diri ring Pitaki Soli sane dados margi ageng. Training malu nganggo handycam. Training malu nganggo tuh. Training aja nih. Halo, handycam. Wéh. Matengkén mangkin ci nak makesiab. Kéweh dah. Sekarang, sekarang, sekarang. Nah, matur-matur, ayo matur-matur. Ini nah, oh, semeton, semeton saking Selat. Niki semeton saking Selat. Selat Tembok. Cek. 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 Cek, wan, cek. Apa sih sebenarnya kita sing ngerti? Tadi kepek. Ya, ya. Ngeteh mik. Hah? Ngeteh mik. Ngeteh gitu. Ngeteh, ngeteh, cek, wan, cek, wan. Oh, ngetés mik, mara cantik. Ngetés mik. Begitu? Oh? Nyén malu. Nyén malu. Anjing-anjing. Adéng-adéng. Nah. Menikmati suasana. Adi uji menikmati. Menikmati suasana, mati lawan. Amun ci cakap mati, pinjam ada bangké-bangké. Itu mara ci mati. Apa orang itu? Kesiap-kesiap ya. Kesiap-kesiap. No. Apa ngaranné kesiap-kesiap? Ini malu gedang wanén. Adi bisa gedang wanén ngaranné? Iya, anu ngandang ini. Nyén ajak sing cocok gedangné. Ah. Né madan gedang. jomblo. Wayah di Paping ngidang gedang. Ngalih gedang pang misi betene. Tuh, kembang rampe. Yen kadi pedang nebo niki ne. Apa tuh? Taman Mini no. Taman Mini? Meni, meni. Cenik amane mini. Taman Mini. Berarti yen ada Taman Mini, bedik misi tetamana. Apa bedane Taman Mini ajak Rok Mini? Apa bedane Taman Mini ajak Rok Mini? Yen Taman Mini, yen Taman Mini, banyak gadis jalan-jalan menggunakan rok mini. Kalau Rok Mini, Rok Mini, di dalamnya ada Taman Mini. Weh, kalau yang gadis-gadis, yang ibu ane di pojok tuh, sing Taman Mini misi. Sing Taman Mini. Taman Safari. Taman Safari. Kalau meciri, yen cewek, yen ada ane tipis melengking, nah, pasti ngaba Taman Mini. Oh, kan tipis. Tipis. Melengking. Asal, oh, melengking. Yen gedene bintik. Yen gedene bintik. Oh. Taman Safari. Taman Safari. Ane hidup itu. Ane hidup itu sarwa satu. Angut, angut, angut. Men Taman Safari kan? Yen Taman Safari, yen ibu ane gede itu. Oh. Sing misi Taman Mini, oh, itu Taman Safari ane hidup anakonda. Ah! Alar pesum. Ais. Ayo nak, nyak anakonda. Ane hidup cacing, kan lihat. Luar biasa. Anakonda. Boleh pada ya, ini dari pada ya, kita dari ini. Punapi nganya, yang kami ini. Ini, sedurung ini akeh matur kami ini ngiring sareng-sareng. Cakupang kalih-kalih, malah baduk pangasung kalih kayu macitnya. Mangda sida-sida antar labda karya, sajeroning ngiring kadi pelawat Ida Batara Napak Siti. Sareng sami ngiring, ibu-ibu, adik-adik semua, cakupang kalih-kalih, malah baduk pangasung kalih. Sane mangke apik ngenahan dumun. Nggih. Nggih, ngiring cakupang kalih-kalih. Macan alit ngenahan dumun. Nggih. Sareng sami, sareng pangasung kalih, Ibu, ayo. Munyiang kasujing, pajalan ngiring, jangan tini men. Cakupang kalih-kalih. Ya, mangku, ngiring. Aluh san nganu dini. Kemarin tukang sound kan bingung. Nah, mic hidup ada orang mati mic ini. Ngiring, cakupang kalih-kalih, para pangasung kalih. Om Swastiastu. Ah. Ah. Ini, Om Swastiastu. Weh, aba-aba apapun sih berikan ke keto tuh, tuh. Om, nyo, nyo, tuh. Makejang bareng. Om Swastiastu. Nyo, Om Swastiastu. Ah, benar. Om. Om. Swas. Swas. Ti. Hi. Astu. Astu. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Ah. Nah, anguang. Ayo puput Om Santi Santi. Mula, mula bungut ci, mula bungut penyeng ya. Ya, ini jani orang besok nak Ida Batara Tedung. Ida Batara Tedung. Oh, Napak Pertiwi. Napak Pertiwi. Misi rerencangan rauh, rauh, kerauhan masal. Itu rauh santi-santi, kengkena carane. Apa golong terlalu. Rauh santi-santi. Wah, ngomong jani pada amyak jani ya orang. Biasa tinggal mau pamit, nyen, langsung. Luar biasa nih, Bu. Bebalang. Bebalang. Kalau dah seni budaya dini luar biasa. Lengkap. Ane mara TK, TK kan bisa ngigel. Oh, karuan tuh. Cara di Kemenci di, ya dong. Di Kalalang. Betua-tua mara majang ngigel, joh. Iya, nak kelangono ni kalam di mana resort. Hah? Makanya di tuannya murung ngigel di. Itu ada alam Nirwana Resort. Iya, nak vila-vila liu di dan rumah kami menanyo, makanya itu mau masuk alam Nirwana Resort. Resort. Tapi mungkin dari yang guru mana yang ngigel itu. Men awan bakal di kali kali tuannya. Ini nak gumi nyatuang, gumi Calonarang tuh gumi kerupuk. Hah? Gumi tengat. Wih, seremhan munyi. Wih. Mone galang lampu merkuri ini nu orang gumi tenget, gumi serem. Oyong, oyong, oyong. Udah cang ajak motor mas serem-sereman. Wih, cange tuh nyan di jeroan berpikir. Mana Kan yén cang kal muspa. Oh. Liaké pedampak barang muspa. Liak apa muspa? Mana ané maceling kali? Si payah tu maceling. Sisio adané. Sisio adané. No. Sing serem. Dija serem. Serem. Mara kan ada sisio seliputan itu. Sepanang kadéna kal pesu jani. Oh, sepanang sehat ke depan. Kemudian kal kijo nge. Ajeng, ajeng, bangun, bangun, bangun. Nyeng, nyeng, nyeng. Tidak, Mas. Kan mula ketarang gitu, gitu. Cang sing ngetarang, cang penyelamat nih. Penyelamat. Artinya pas sisio ulung. Ulung langsung saut. Set. Pih, angkat sih. Adi sing ngorin cang waktu itu. Yén sing ngorin cang, cang benanan. Ah. Harus penyelamat set. Karena jaga kita jalan set. Yén tuan bindi, bangun, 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 bangun. Balik malu kita. Balik malu. Iya, tetap rasa menolong. Rasa menolong sih tadi. Nah, zaman nyanyi, motor serem-serem. Calonarang harus serem. Calonarang harus serem. Yén sing serem, sing dibagi, sing misi sisian ngereh. Sing nyawa nyén sebenarnya serem di Calonarang. Nyén serem di Calonarang. Sakti di Calonarang. Nyén sakti di Calonarang. Ané serem sebenarnya ci nawang. Ya biasanya ya. Oh. Yén cang balik Calonarang, cang tinggal Calonarang, oh, ané paling serem pasti misi ngundang liak. Si. Misi bangké matah. Hei. Men? Ané serem tuh apa-apa. Apa-apa mara serem. Adi bisa apa-apa. Cang besanina tuni ajak kandong cang yuk mah. Yén, ijo ngayah Calonarang di Bebalang Bangli. Oh. Adéng-adéng, dadong jejeh, nyanan cai ada apa-apa. Apa-apa ané serem. Sing ada mesen dadongé, nyanan ada liak, sing ada gitu. Cincin, mau jalan tengah cepet. Cicu nih tengah cepet guminya, ngoyong jumah, nyanan ada apa-apa. Apa-apa ané serem. Makanya jani ada Calonarang, ané undang ada liak undang. Apa-apa. Bah, ané ngelarang teluh nih Cina jano. Durus, apa-apa. Tuh mara serem. Berarti ini serem apa-apa. Apa-apa. Nah, kéné sebenarnya situ. Dadong ci mapesan jak ci. Dalam bahasa Indonesia kéné, semoga kamu tidak terjadi apa-apa, gitu dah apa. Sing, becang nih. Mau ngurina ija Calonarang di Bebalang. Begitu? Jam kuda mulai, sing tawang dong, bisa jam tengah 12, bisa malam nih kan. Oh. Ini hatinya bilang ada apa-apa. Kan apa-apa di sana. Wah. Ya gitu kan. Tuh kamu. Oh, nyanan ada apa-apa. Oh, ya, dah kamu ada liak, pasti ada liak. Ini apa-apa? Apa-apa? Masih ngidang kan? Nah, itu yang serem. Oke, apa-apa nih serem. Apa? Apa-apa? Apa-apa? Bapaknya sih tawangnya apa-apa. Iya sih, Mas, apa-apa. Makanya apa-apa, ini lakon sana dong, kangen sebenarnya apa-apa. Kan bingung. Apa-apa nih serem. Anu, yén kéné, dadong ci jangan ngerti juga. Makanya. Dong, apa madan apa-apa, apa tawang. Makanya ya, apa-apa. Misi jalan ini, misi layon, misi watangan. Misi watangan. Biasa tuh, nak Calonarang, misi bangké matah matanem. Hah? Ingat? Bangké matah matanem. Adi ci kedék mula Calonarang mula kéto. Suba rahasia umum, biasa dija-dija jumah cangé biasa asal bajadi mati, matah-matah tanem. Sing ada bangké malablak baru matanem. Cang uluk-uluk sih. Dija-dija bangké matah matanem ya. Rakyat cik, cang orta 1 jam jadi bisa cang milu lengan. Loh, sing lengang-lengang cang. Orang bangké matah matanem. Dija-dija bangké matah, bedeng jumah cangé nak mati. Jani aduh liané nggih, krama sareng sami riantukan niki wénten kalayon sekar mangdané rauh tedun ring rahina galah jam 3 sore. Nggih. Nah, sampuné layoné kasiramin ngiring. Tadi ngaji ngiring sadurungé kasétra. Tuku sangu jadi. Tuku wau pakai kasétra. Sing ada kan? Pasti mata-mata matanem. Ini cang ulu-ulu. Wéh, Mil. Nggih, nggih. Bungut ci mula mamedang. Nyak di Bangli onya makejang nawang. Yén bakal nanem bangké sing misi makukus. Makanya. Misi celepang mejigjer, jeleci. Dija ledak seremné ada bangké matah matanem. Ané serem dah apa? Wah. Apa? Ané serem tuh apa-apa. Makanya. Memang banyak serem, Pok. Oh. Marut sét, ngiring tunuin gede. Sing nawang. Kenapa di Cak Makaca harus nawang? sebuah gambaran. Sebuah gambaran. Kenapa ada bangké-bangkéan? Kenapa ada bangké-bangkéan? Diceritakan, dikisahkan di sekolahan calon lanang. Ada né madan bangké-bangkéan. Ada madan bangké-bangkéan. Kenapa? Karena diceritakan masa hidupnya dulu dia sakit-sakitan. Masa hidup nih. Pidan sakit-sakitan. Oh, sakit-sakitan, maan ke rumah sakit, ke dokter, hanya ditangani dengan obat-obatan. Obat-obatan. Sing seger mati, dadi bangké-bangkéan. Matanem dadi tanem-taneman, mentik dadi entik-entikan, buah dadi buah-buahan. Itu filosofinya. Oh, itu filosofinya, cang ngerti. Berarti ané undang itu kan apa-apaan sih beli. Makanya apa-apa. Ya. Kan seremnya apa? Saya setuju aja, Bang, sih. Berarti ané undang apa-apa. Minyak tuh nih, serem. Men. Iya, apa-apa. Makanya mani mesenin panak tuh pasti begitu. Udah pasti sengai kan, kan, kan. Nyah hati ini nggak ada apa-apa. Jadi makanya ki murid sekarang apa sebenarnya ada? Apa-apa sih kawan? Apa sih ada sebenarnya? No. Tapi kalau jani, mungkin resep gumi. Gumi kerupuk. Konén. Konén. Bang kerupuk nih. Aku ada mana? Betul ya, konén. Ada dia mana? Dari mana akonnya? Udah pasti gerumuk guminya. Jika orang sama takon sebagai sahabat yang baik, gerubuknya sangkan apa? Sangkan apa? Makanya ki suud menghujat, memfitnah dia. Nah. Makanya jani ané pelajin di gumi jani aku. Apa nih sangkan apa? Pang bedik ki melajah, cang dadua ke ngelahin. Sing perlu cang melajah ngeliak, sing perlu cang melajah sakti. Apa nih pelajin ci? Buta ajak bongol pelajin. Aji melajah buta jak bongol nih soalnya. Untuk suatu jalan kedamaian tuh pelajin. Harus melajin. Mapan jani manusia liu. Ibaratkan jaro jani kekaluan. Cara bebutan. Bener. Apa bedik dadi uyut, apa bedik bisa saling mati. Apa buin zaman mana sih? Nah, ini carane mengantisipasi apa? Apa? Melajah buta, melajah bongol. Tatkalaning raga nepuk, ada salah satu oknum, ada terasa tertantang. Woi, mai, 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 mai. Yén kok buta pelajin, mesti not apa tuh? Saya nepuk apa? Ada dingeh munyi kasar di kuping, bongol pelajin, mesti dingeh. Nyén ajak uyut. Otomatis cinta damai dalam sebuah hidup masyarakat. Saling menyatukan diri, saling. Oh, tolih kaé ci nolih nak buta saling tusuk. Sing ada. Nak buta kayaknya saling pukul. Sing ada kan? Sing ada, masih tepuk. Dan nak bongol dingeh ci saling uyut. Mana kena uyut, tapi uyut sing dingeh. Ngotang pisaga, ya santai tenang, pada ngotang di sampingnya tenang. Ya bongol. Makanya penuh dengan cinta damai, welas asih, cinta kasih. Sakana ada tentang COVID-19, belajar raga tadi tak ada jak nak bongol. Apapun ada yang terjadi di lapangan, raga tinggal kalau mau balik film itu boleh kan. Oh, makanya itu kalau jani memarakan dini ngiring kadi samuagan dan ida peragan yang maha yaki. Duh, amban dito brahmana utama yang empu baradah. Nah, ibu gila itu, ibu gila. Ngau. Lan tangkil ka pasraman. Dabdaban, majalan. Enggak. Ambil. Majalan. Joh pajalan pasraman ni. Ding, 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 ngawang. Ada ci dagang bakso, ding, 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 ding. Babalang jagat seni, ding, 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 ding. Oyong di belakang. Silakan, eh. Dorani lompat, ya. Onden, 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 woi, woi, oh, oh. Mana cang duduk, duduk. Menang, menang. Tuh, yo, yo. Ulang, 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 ulang. Dorani lompat, nah, ini mangsam. Dorani lompat. Dan kamu ayo, ini berani, ini berani. Sing, pas lantang, Bung. Asik, dorani lompat, jang. Jangan boleh uyut. Sang jalan, jalan sing nyaman uyut jalan, oh, bang, jalan. Kejam, Pak. Nah, nah, nah. Mamit hang lugra titiang Ratu, singgih pranya, ledang-ledang medal Ratu, Sang Maha Yaki, titiang arep acara kalih. Sampun hayaga napa, adi awak medal inggih. Ah, caraka, caraka maka dua. Nggih. Nggih. Lala pabilan sira Sang Hyang Rada. Terus, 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 terus. Om Ayur Maloka pana seraya ngujar sananing jambu wénten. Nah, sat maka wikan mula gitu ya. Oh, ini dia. Wah. Cacat. Wah. Baliklah, betul. Sudah mecah, belum mecah. Di sampun ni Ratu Maloka pana seraya ngujar sané wasa. Yulia Suwanda. Dakalaning punika jagat Ratu manggih ngerahayuan. Lalu Bang Telah Mang mecah, terus lah mecah. Ledang ati kayuné singgih Ratu. Terus. Live pemuda lagi. Live pemuda lagi. Udah kuangan. Bangun ya. Udah kuangan. Ih, udah gini ya. Lu banyak ada sapi. Oke, nya. Turun. Oh, ini. Turun. Sing kapireng. Tunas lugra titiang Ratu Sang. Lesoang limanya, lesoang. Né pranda liunan iduan. Yén pranda cang jumah di Karangasem, lén. Yén nangkil, sing perlu nangkil ka griya. Mengéngé. Lewat telepon. Né mau pantauan sini. Oh, mangkin, mangkin. Berarti tugas sehari bénjang sampun pensiun. Wih, tinggal alusan. Aturang pamargan singgih Ratu. Ya. Kadén nak ke kiri, ke kanan, kayu mono. Awak aja ya. Sing pocol ida ngaba teteken. Teteken itu anggona simbol. Nah. Yén cang angsal ke kiri, tetekannya malah ke kiri. Yén ke kanan, tetekannya malah ke kanan. Mana Ratu kénten wau to. Ngiring, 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 ngiring. Oh, madan tuken. Napi wastané tuken? Napi tuken? Tetekan. Tungkat patuh. Awang tungkat. Napi madan tungkat? Ah, tungkat. Tungkat. Iya, tungkat, tungkat. Makna yang dalam, ya, sedikit bahasa kalau Jalan-jalan dulu. Mandeng. Nah, dicari. Yén bénjang atu jalan-jalan iki kadang bodoh mungkin. Nggih, madéngan. Nggih, bénjang, bénjang niki wénten tugas malih. Pakai sensor. Tuan, sira uning wénten punyan kayu, Pak. Nggih, Mustika masih gitu. Gusti Lingsir. Oh, ya, sama si Mustika. Ya, jalan-jalan dulu. Menikmati suasana. Ya. Ya, nawang nepuin Taman Mini di. Uling-uling dori. Cara rantasan jalan-jalan. Rantasan awak. Sing nawang cara tong bajil berjalan. Kemargan itu Mahayakti. Yén anak Brahmana. Brahmana. Siji. Siji. Wis. Wis. Iya. Wah! Parekan Ratu maraga kuluk mendah. Unén-unén ring pasraman. Unén, oh, unén. Nggih. Dados. Dados. Ya. Sing nganggo Gusti, sing ngerken aku. Ampun, ampun, mencolek. Hah? Nggih. Nah, kan dong. Oh, mewah. Oh, yén sampun mapusaka kabragelar Brahmana mewah. Sudah sama. Oke. Bukan itu. Berat. Ada tata titi, tawaji. Ada aturan ya. Mangkin titiang mataken atu singgih. Brahmana, Brahmana. Brahmana. Pandita. Di Pepade mangkin kadi mangkin ampun saksi. Ayan. Akéh penangkil-penangkilan. Takalane wénten mangkin penangkilane nganggé busana transparan atu. Bening ngenah sami punapi Ratu ngayunang punika. Oh, cén. Besar sampun rauh nunas panglukatan ring ajeng Ratu. Cén, cén boleh anu. Nolih cén dados. Nyeledek ten dados. Oh, harus tekek iman. Iman. Nggih. Oh, wénten dados kepelek. Wénten rumusnya mesti kepelek. Oh, ada masih peranda kepelek. Oh, kepepet nih. Liu macam. Oh, angin penglukat, ngupih yang gitu ah. Senune dagang banten itu anu lagi. Kemawon sampunang enten nika wantah angin titiang gegonjangan. Nggih. 187. Oke. Kalah baterai. Kalah baterai. 3 jam. 3 jam. Yo. 3 jam. Utama iku ngikat sané wasta salira. Ana bensin. Ana luwung. Kan nglaku. Abot masih ada ukuran. Nah, sangkal ke bawah sulinggih. Su artinya baik, linggih artinya genah. Rasane becik. Sampunang. Dados jangkung. Paduli jatian. Kewala yén mangkin cingak tiang fenomena tu, liu. Itu asan subscribe liu sih, ana 400 tuh. Iya. Itu lumayan sih. Ya, liu. Kewala yén cingak titiang ring media sosial, liunan anakné biasa ngidang negak di Padmasana. Sulinggih déréng. Nah. Nah, sané mangkin puniki, Ratu. Madalih semeng kadi mangkin. Oh, titiang tetanya. Napi wénten mabuat pakarya. Antuk dados. Sampunang, wau banget. Karena nika wantah gonjakan. Ya, daler kata siring kadi pamargan singgih, Ratu, iring-iring pas nama. Nggih. 13 dulu, 20-an. Né jani sing ada lén bang pancen pangkal. Masih pemain. Iya. Res. Sayuwaki. Iya, jadi. Ada sekelung barang. Tuh, tuh, berapa? Saipun. Di Batu. Sué sampun nyantos ngati-ngati sapangrauh Ida Hyang Empu Bahula, nyantos mangkin durung wénten wicara, wénten orti. Ngiring lanturang ring dija menawi sampun pamargan Idané. Mangda tatas antuk singgih Ratu. Nggih. Aduh. Wih. Empu Bahula. Pianak bapa ané sayang. Yén nama daftar langsung monet. Dulu masih 4 bulanan. Belum mendaftar. Sampun suba sida nyincening wanung pinaka pusaka panjenengan utama. Ané jadina lanturang mangkin wemes sandek Ida Wali. Dang tayang né lambat. Mana tuh, Bu? Mana tuh, Bu? Nama tuh, Bu? Niki pusaka nir. Jadi agak alih. Tinggal kurang. Sebenarnya belum memenuhi itu, itu dari lama. Saya. Itu yang saya pernah. Belum lah, belum cara-cara. Belum. Ini absen. 4 bulanan maksudnya. Mangkin pusakané sampun sida kapanjung. Punapi mangkin? Pastika jagat Iratu sampun sayan-sayan. Cacecah puniki panjak-panjak Iratu. Marakan urungan. Nggih. Yén dini sing ja bali wangké. Ngiwalu naké mirah. Niki sampun jeling titiang takut manah titiang. Wénten suara puniki saking ngraos kamu biru. Kalau lesu sih sio jani ini. Ya, wadah sayur, sayur. Di baos, Ida Pandita. Ya, lombok yang ya, oh. Pedang-pedang kalau ada di tengah yang saya kira kata mai, meraga lu, bawa lu. Cuma itu. Pekan ini. Pekan ini Bangli. Ya. Oh, nyampe siap. Boiler. Ampun, ini kami makan. Napi mawinan? Iya, di tengah latihan, anu, itu COD, kan? Wah, adem. Hati-hati pisan sareng kajeng baos menurut Joko Widodo. Ada sekali mangkin wénten, Ida anak lingsir pinaka wiku, tetur wénten niki ring tengahing sétra, tapi malih jang tengah lemah sekali mangkin. Winalikaken ingkang kata mangkin, ulun dan aja lawan kita. Gadia kita hana marisanang sétra ganda bayu. Matembur deui. Wah. Ulun turuh. Mangkin titiang madaken ring. Beli ya sapunika tiang mangkin. Adi, aduh, tiang takut jauh. Pas niki. Wénten Palungguh Cokor I Déwa. Wénten niki ring tengah sétra, tengah lemah. Ketemu sareng titiang. Napi mawinan, napi jagi kekayun mriki? Cek, satu. Atur kena kita majeng ring Yowana lanang. Malih pisan majeng ring Yowana Dharma Duta Masyarakat Bebalang. Durus mapupul rauh ring Ungkur Tenda. Malih pisan titiang matur majeng ring Yowana Dharma Duta lanang. Tenda mapupul rauh ring Ungkur Tenda. Ratu malah kena sakit. Ida Déwa teka mai ke Ida ngelebokin awang. Sebab rauh tiang nyelahang indik kawéntenan jagat tiang nika ring jagat Kediri, mapan jagat tiang becik, rupuk ring agung punika. Wénten mati kayun titiang ngrauh mbok niki, lemah ing pedang tengah ing lati kadi mangkin. Ada begitu. Ulun paulaka ri winayan. Ida makusara bahula pamandung pustaka niscaya katekaning niscaya. Yaya teka palekane kata dan kata. Tututne adi nama duwe kane-kane pangidang, maling, pisaka ane moke, ane mate, ane saya. Cek, satu. Saya lingga. Atur pinih titiang majeng ring Ratu Sekaa Angklung Pepek Ulung Dasa. Malih pisan titiang matur majeng ring Sekaa Angklung Pepek Ulung Dasa, durus sampun ngranjing ring Tanguran Duit. Sami sampun kawiningan. Tetujon tiang besik tiang dot pang sida mawali ka jati mula jagat tiang di Kediri, musuh nak menang, malenyo. Pinaka mo, pinaka musuh titiang. Eh, Belanda. Kita adué swadarma. Anglaraken swadarmaning darma sasi. Adi, adi nek kula menah gegelaran Darma Satu, nek gelar ngene, Wak. Iya, iya, saiki ulun anglaraken Darma Weci. Darma iku patuh. Yén unduk té pasemeton manyama dong tu. Laksana. Yén kita saja kena kait apa contoh. Makanya kesaktian. Tahu tak? Punapi mangkin, Ratu? Yén kuwut sangkaning. Sangkaning mbok, tiang, tiang, yén purun. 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 Oke, dah. Apa betul? Adi, jani kénkén keneh I Déwa mintonin mbok, tahu tak? Mangkin dulu, mangkin dulu niki dinampun, terus diajak ibu malih. Ada pinaka bantang titiang né mangkin, wénten pinaka taru waringin adi mangkin kaksi. Yén mrasidang ini mbok, mateman ngesem daginging taru puniki, nika titiang nyengguh mbok pinaka sakti mbok, maguru titiang sareng mbok. Dan bawa sida. Yo, tidak lakar lunas aja-aja. Nanti Ayo. Baik. Sama sing Ayub nih loh. Mau nongol. Kéné adi, oh, bakal nyidayang ngesem pinaka taru wandira, taru bingin ini, Dodi. Enak, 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 enak. Adi, adi, no tolih punyan bingin ngejo jani adi. Cek satu. Banjar ring Ratu, sira sami di jalan kantor, juga para ring sidang panitia. Ada apa jadi? Di subane mbok kesau. Pang sida jani mawali kaurip, pang sida mawali kajati mula. Sangkaning pusaka duwé. Niku mawin. Semeton pinaka kayun. Adi, adi beranak I Déwa. Yén sing sida, Pok. Urip kita kuwandira. Banding gong kal makuna kawenang ini. Sampai buang. Tenang. Apan pustaka, nircaya rika yaya. Natan sida wong, angwancen, diaksa. Apa? Ya, nyemak, nyemak, tapi kamu Oh, ini kita nih. Ketawa. Apa? Dua angkat senaten. Cek satu. Apa yang apa? Pacang Ratu, penonton sinareng sami sané kincalan dopet atas nama I Madé Arya Widarta. Dulu ada ring TRG. Dados ilah. Kadi rasa tone sing ada kadan mawali. Aduh, satu kali kagesang tamu puniki punapi. Durus maguru mriki. Tuh, macet, nah. Lain Palungguh Cokor Déwa. Ya. Jengah kayun. Pangira satya wacana, aku tekén pelih, aku tekén kalah. Boleh motong, boleh motong. Jadi atur pati ngaku ya, ngaku ya. Ini Déwa yang dimenang, wong aku kalah. Wong aku. Satu mangkin sida urip, urus. Urip sida urip. 4.30. Man, 3 jam. Kesana anu ya. Kesana kan. Oh. Nah, jalan, jalan. Kan ya. Aduh, aduh yang Betari cingak-cingak. Sida mawali ka jati mula kadi memakan ikan baru ni. Tapi yang aku Cokor Déwa mati cingak-cingak baru balik, aduh, aduh. Galungan udah, orang. Cuma udah ada hampir Galungan yang anjing. Yang Urip sang urip Apa? Jani sekedar. Jani itu Adik, adik, saum. Nah, sebatang. Sebatang yang Tumben. Yang Tumben. Yang ya. Repot. Oh. Liu. Kelo telu, kelo telu. Bang, bang lah. Bali cas. Apa sama? Ada apa tawang? Febri. Yang ngalih kan riki kan di mana? Ija melincar biasanya. Lot, pada. Riki dan melincar. Nah, melincar kayak. Ke kan ada mana tuh? Stay riki. Jam 12, jam 12. Jam 1. Oh, tiga. Itu kawannya, dipegang aja sama Coba ya. Oh, benar itu atau Nggih, ulian mremondeng nika sampai ulung nika nyitung tual wau. Wénten kados prit. Nah. Bungan bangun. Nggih. Bukan. Ajak lima sana balik. Yang dulu tidur, yang ini udah kenapa? Paling asal. HP. HP-né anu, jangan paling tidur sana. Nah, cening-cening sisian mémé ajak makejang. Pada dina baos méméné, duaning mémé kasengkawan ada engkau Bandung, pinaka pisakan méméné. Tapi mungkin Yén jani déwa dadi sisia dini, suba maan pelajahan pangléakan. Yén jani déwa sing sida lakar nulungin mémé aji pepelajahan. Dina ni déwa dadi sisian Walu Nateng. Kénkén, idang jegah aja ni jegah. Kénkén ni déwa, prasida déwa ngiring Ida Hyang Betari apa sing? Bang sing apa ni déwa uling cenik ni déwa melajah ngléak. Dini aja yang tadi bakti gitu. Kénkén. Yén sapuniki né. Alih-alih, alih, berangkat ini udah tongos. Sing rugi, penuh. Nyatur, tongos. Nah, gitu loh. Ingatan, ingatan kagelar i déwané. Nah, ingatan kagelar i déwané. Jam 4 udah. Langsung. Sekarang salah. Zona. Oh, tangan anu mati. Jalan. Wadi monitor bangunan. Tarik ke depan, pada persiapan. Karya. Disampun mrika wonten aspal ledang malu-malu ring. Sampun, sampun, sampun keri mulai. Biarin, biarin, biarin. Setra Adat Bebalang. Sané mangkin durus sampun amongin dumun indik panyanggra tetegenan Ratu sajeroning jagi polih nyanggra Januari jagi pacang kaunggahin mabos-bos watangan sané usan ngrimbas utawi masiram. Inggih, matur suksma. Ring Bebalang Bangli. Ring Bebalang Bangli niki. nonton sekalang, ledang krama sané nonton ring wantilan, ledang mangda tedun sinareng sami. Kelod, dumun, kelod, kelod. Kelod, dumun, kelod. Nu Aji, lampu di belakang, waktu Nu Aji, yang pulang di depan, Nu Aji. Nu Aji, Nu Aji. Gigi semotornya kelabakan, gigi di padahal. Gigi kelabakan, lampu nang pakai lampu, lampu. Nggih, mawali, mawali. Hei! Tan mesti konen tidur jam moni. Nonton live, bro. Apa makan ni, nah? Banyak ada barang tembak. Ya, ajak 23 balik. Ada ajak 23. Ini, ini orang ramai. Jo. Ini, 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 Bang. Live, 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 live. Go down, go down. Ledangang sané malinggih pabeloné, titiang nunas. Ledang, ledang, nunas, kau nggih. Sané pabeloné nika. Ledang, ledang, ledang. Oh, ini, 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 jadi ini. Ini dagangnya baju ini. Ini barang. Otaknya jerayan, apa tapi online dia ni. Itu, itu dia. Buka mana gitu. Ampun, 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 ampun. Ampun, ya. Niku mau bakal kasih mulai, mulai apa? Di Nangiang bayuan dur mengalir. Ngantos rika wénten. Nggih, mriki. Lah, udah 20. Wénten sih ten tidur jam ini. Jadi YouTube iki. Nggih. Oh. Ini napi? Sedang. Sedang? Nggih. Oh. Nonton YouTube. Ya, YouTube. Channel. Ada channel kan, kan sih, channel langsung. Nih. Satu, dua, tiga. Itu, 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 itu. Kemudian live langsung udah ngupload gue. Langsung udah ngupload deh. Langsung nonton, nonton. Oh, oh. Apa nih udah? Subscribe kan. Anu, harus bebalih lho, Dek, kan. Itu spam. Nggih. Iki, Bang. Oh, lawak lucu-lucu deh. Lawak di Bangli nih. Oh. Oh, udah, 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 udah. Nggih, semua. Sing padu énten. Niki dumeh peteng aja. Biasanya selip nih, kayak selip ya. Unying itu, unyingan. Sudah, sudah kuningan, unyingan. Yang mana yang video timbal? Ya, video lawak ada bah modal dan malah 1000 itu, 1900. Jadi apa, dia apa timbal ya? Temen, ya, bulan sing ngirim video, Bu. Col dari ini. Dan bulan, dan. Lewat kan 3 bulan. Kok makelo ja dibeli. Kari nyantos Ida Betara tedun niki. Oh, langsung. Pertama ngalih 4.000 jam tayang, 40.000. 4.000. 4.000. Berat kan? Iya, orang berat. Tergantung rajin gitu. Berarti khusus gini-gini, tapi ada hiburan Bali gini. Ini adat budaya Bali. Ini kalau ngarang ngaben itu kan. Iya, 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 dan ini apa sih gini nih? Trending, pang lain punya. Banten, Banten campur-campur, iya, bingung, iya, penonton. Bingung. Iki nanti, nanti, nanti iki menang. Dan bos tedung sesuatu. Dan. Pertama tuh, lor bebalang ujan, Bli. Riki tan ujan nika. Desa sira? Desa, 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 desa. Kan riki? Desa riki. Yang seksi udah aja nih, Kak. Kan telepon. Biang Kerti, si Pado, Biang Kerti, nyén bin Pado aja. Oh, si Pado, si Aman Pado. Si Pado. Apa gitu, Pak, ini kamu? Si Aman Pado. Ampun, aturan di sana. Biang Kerti. Ini kalau kénten nanti di medal sisir. Ampun, ampun. Ini di gedang itu. Nggih, nggih. Ampun, ampun, ambil lama malih. Pak Klian. Babu nika pun memang pengarah. Durung, durung. Sabar, dumun. Ya, apa jelék kejang senam. Ya, apa jelék kejang senam. Ya, apa jelék kejang senam. Timpal-timpal sing beres nya. Pun muklo gini, belum diku. Dia akunnya 2018, tapi kadang link sing Oh, dan itu. Anu reren. Yang mana video nyetek nih kan. Habis trending. Tak ikat bang subscribe. Bukan di 350. Ah, mau ini hilang semangat, Bu. Nyetek mangerta nih. Itu 30. Ini juga banyak tegal kan ya, youtuber murah lantang. Iya. Angkat wé, angkat wé. Liu harus gini, angkat harus wé, angkat Wirawan, angkat Wirawan. Serius ini. Main tahu aja-aja. Harus rutin malu harus. Banyak kita nguburan nih, hiburan nih. Ambil balik ini. Nggih. Yang penting positif. Iya. Kan patutnya napi ja sesuai kan, dan wénten judulnya ngawag-ngawag. Iku boten ngaé masalah niku. Iya. Karena ada masih gini. Artinya benjangan YouTube ngalih ya, lu lah, ngalih di YouTube aja. Liu nak nyimpen gitu. Bebalang, tapi apa jadi dong. Apa pribadi? Terus watang perempuan. Sira aja kayu ngayah. Dumun kan akhirnya penyanyi. Kan aneka anu sudi, anu sareng kalih. Mungkin niki ya. Tiga ya. Payan banget nih. Kari payan. Barang nyampe dadi. Pun niki. Ampun, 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 niki, ampun. Ya. Ampun. Singkran. Sampun karaos sesuatu. Ya. Iya, aku. Hah? Jantos dumun ampun tidur nén niki. Kari kénten sesuunan Ratu Ayu niki jagi melancar napak pertiwi megayot niki. Seru niki, seru. Saksikan terus. Saksikan terus. Benar megayot nah. Ada, ah? Makan, Be. Ada ya, nah. Udah, napa? Ini aja. Cukup dong, bilang. Pak Yanso tuh. Cek di samping. Tarik aja. Suasana di Babalang niki, sabeh niki, semeton. Bah, bah, bah. Bah, bah, bah. Hah? Ada? Sing, uling ditu kan, anu, uling ditu di galang, oh. Uling ditu, ampun, ampun. Hah? Ampun. Di galang, di galang. Mantap, stop. Tuh, stop ini mobil. Lu. Absen dumun semeton saking napi niki nonton niki. Ini kan, oh, ini galang. Hah? Hah? Sing dadi menuju kah? Oh. Sing demen, sing demen jalan-jalan, itu. Jantos dumun semeton niki ampun rauh Ida Betara niki. Saking kaler niki. Nggih, suksema Blahbatuh. Niki Gusti Ketut Suryawan niki suksema banget niki. Ampun megadang niki nonton niki jam 2.30 niki. Éling share bénjang nggih. Jangan lupa di-share. Niki sampun rauh keling kaler niki malih bos Ida Betara jagi kénten. Kala Betara tiang nunas izin niki, video niki. Selamat tiang riki. Hah? Nggih, nggih, akéh niki ya, saking kaler niki, akéh niki. Rauh ring kaler niki, akéh niki, wénten. Ada kamera ternyata. Ampun itu ini, Bu Mardi. Melinggih, melinggih, melinggih. Nggih, Aji Tupéng. Aji Tupéng Bali nggih. Rahayu, Ji, mriki, Ji. Ini negak di samping aja ini tuh. Pak nih. Sing rungu tiang, Ji, eh. Fokusné wau di kénten. Tiang sareng Pak Yan wau ajak angkat waé. Nggih, nggih, Cik, nggih. Nggih, nggih, ngribis, ngribis niki. Ngribis.